Oh! Oh! Ah! What an emotion. Poor performance indeed. Just getting started.
Playtime is over. You disappoint me. Is that the best you've got? Is that all you have?
I'll see you dead. I expected more from you. Too bad you won't make it much further. I tire of wasting my time with you. Are you trying to make me angry?
Il y en a marre. C'est fini, le brave gars. Tuer, t'entends? Te tuer. Kevin qui vient de te faire ta fête. Arrête de chier, tout mouillé. Mais de qui vous croyez vous cacher? C'est pas trop tôt.
Pourquoi tu cours? Je suis un brave gars. Et reste à terre. Je veux juste jouer. Ne faisons pas de bruit. On va jouer un petit jeu avec des crochets. Plus un mot. J'ai quelque chose pour toi. Essaye en mode silencieux. T'es à moi.
Ok, on va jouer au roi du silence. Allez, sur la pointe des pieds. Viens ici, pauvre merde. Jouons au roi du silence.
Je connais un super petit jeu avec des crochets. Tu vas adorer. Tu vas payer, bordel!
terre.